The documents INEC has been objecting to these past days that we have been tendering documents are all certified true copies of INEC's documents. These are documents we applied for to INEC, and by law, INEC is authorized to release these documents to us after certification. And INEC received money from us, and we have the receipt for even a particular batch that we paid 6.69 million. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. If today na your first time wey you see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos update to come your way. My people, wonder shall never end. Wonder shall never end. I tell una say we dey inside court, we dey follow this matter of this our petition issue. Guys, no be small thing. I just dey comot for inside court not quite long. If una see wetin INEC chairman Mahmood Yakubu dey do, no be small. Upon now we still pay money take get document wey we get. The certified document wey the INEC chairman give us, we still pay 6 million plus take get the document. Make una still see wetin INEC chairman dey do. Make I give una time make una watch this video. Please share the video before we come put our own take on this issue. Nigeria, I dey tell una, una know say na Peter Obi win this issue. Una know say na Peter Obi win this election, but una wan dey do am iki iki based on Muslim Muslim stuff. Now una wan dey do am so. See, we better share the country o. If una want am like that, make e be like that. Guys, make una watch this video. You wey dey say why you dey talk like this, I get my reason why I dey talk like this, because we go get original something. INEC go still dey want to dey cut the matter in a way. APC go dey do am somehow somehow. Watch this video, then you go know wetin I dey try talk. Please share the video. Yes. Because Alpha, can you see now? Yes. Yes. Well, it's quite surprising that the documents INEC has been objecting to these past days that we have been tendering documents are all certified true copies of INEC's documents. These are documents we applied for to INEC, and by law, INEC is authorized to release these documents to us after certification. And INEC received money from us, and we have the receipt for even a particular batch that we paid 6.69 million naira for documents. And upon receipt of our money, they certified the documents. CTC means you are certifying that this is the true copy of the original. Certified true copy. That is what the Evidence Act says. And that is what the Electoral Act mandates INEC to do. So it's surprising that the same documents, which are result sheets at various levels that were issued by INEC, now certified by INEC, and INEC turns around to object, in other words, to doubt those documents. If they are now casting aspersion, casting doubt, even on the documents, then it raises the question of integrity. And this is a government institution, a public institution, who, once you issue a document and certify it, it is assumed that it is a correct one. So we'll continue to watch. This is Nigeria. Anything can happen. So, but for us, it is surprising. But we move on. We'll continue to tender. What we are making sure is that every document we tender, we get them certified. In fact, in a particular set of the documents, we went as far as, some of them that were downloaded, we went as far as obtaining a certificate of authentication pursuant to Section 84 of the Evidence Act, which INEC itself issued. So, well, we'll continue. It's a trial. But the important thing is a trial is a search for the truth and a search for justice. Our 3 weeks are not running out. You can see that so far we have called 11 witnesses. In fact, today we would have called three more, but for the other parties asking for adjournment. We came with three critical witnesses who are subpoenaed, and these witnesses are very vital. So we will come back tomorrow, and by the grace of God, we will field these witnesses, all in the process of establishing our case. Yeah. Thank you. Yeah. Thank you. Guys, una hear? Una see wetin INEC chairman Mahmood Yakubu dey do? Una see Mahmood Yakubu handwork? No, minute, we still pay money o. Almost 7 million to take get documents. And this one na document in law. It was supposed to come out freely without payment, but we still pay the sum of 6 million plus just to get close to 7 million just to get the certified document. But INEC still dey misbehave. See, I still dey talk this thing. I dey with Peter Obi 24/7. But the way the issue dey go now be say, e be like Nigeria, dem no, una see Rufai, El-Rufai come out yesterday, begin dey yarn opata. Like, na wetin dem want for this country be this? Dem no want the Igbo man to rule. If una no want am like that, can you guys allow this people to go for Christ's sake? Let them go, because the way you guys are acting now, it seems una know the truth, but una dey use oppression come dey do wetin una dey do so. INEC chairman, you dey doubt your own result wey you still give lawyers. Like, why? Does that make sense to you? Even if the judge sef wan even talk true, but because of say na the cabals na im dey rule everywhere, they go wan dey supersede, dey oppress them down. That's why you see adjourning upon adjourning, adjourning upon adjourning. See, guys, me, I'm really, for real, I'm really tired about this whole issue about INEC. Because the truth, everything show. Dem don confirm am say everything wey Peter Obi and Labour Party bring come court, everything dey accurate, everything dey legit. Na INEC chairman, na im no match with wetin e give us. Why e take give Bola Ahmed Tinubu that result? Na im no match. Now, where the problem lies be say, dem be thief, these people. Dem be thief. That's why you see them doing what they are doing. Guys, imagine, una still say, okay, now, make we pay money for document wey we no suppose pay for. We say, okay, we still pay. But for wetin we still pay for, you are still, ah, man, guys, this dey make my head dey hot. Wetin INEC chairman dey do? E just dey pain me say, man, dem no fit track this INEC chairman, do am better one kind strong thing wey body go take calm down. Yes, they need to do this man better thing wey body go take calm down. Because this nonsense just needs to stop. This nonsense wey INEC chairman dey do so need to stop. E no go fit dey use everybody for the full country take dey play boju boju play. APC, which kind problem? Like, how we take find ourselves for inside this domain? How we take find ourselves here? How we take find ourselves here, for Christ's sake? Just to pull out now is not the problem. To pull out from these people hand is not the big problem. But I assure you guys, we must pull out. No matter wetin INEC chairman feel say e dey do, we go fit still supersede am. See, una calm down. Una calm down. We must get our victory. But if they say we no wan give, they no wan give us our victory, please, make these people, make dem share, make dem go. I beg una, Nigeria government, UK government, na una own Nigeria, allow these people to go for Christ's sake. Since una know the truth, una no wan make the truth prevail, una dey use evil take dey supersede everywhere. Let these people go for Christ's sake. Una know say na Peter Obi win. Everybody know say Peter Obi win, but because of the evil leader like El-Rufai, Nasir El-Rufai, because of those evil leaders wey be say yes, dem, you know, cover the country, na make these things dey happen. Well, I dey come for El-Rufai video, make una see wetin dey happen. I dey come for another video for that one. But I just wan tell una say, if dem no gree make Peter Obi carry im mandate, please, Nigeria need to be shared, because there is no one Nigeria here. One Nigeria, Peter Obi suppose rule Nigeria. If they say one Nigeria, really, Peter Obi suppose rule Nigeria as president. But what we are seeing here, there is nothing like one Nigeria. Fulani wan make dem Fulanize everywhere, make dem hold the country, make only dem sit down for the country, make dem dey use people like slave. But Nigeria say no. That's why you see wetin dey happen now dey happen. But if una no wan make Peter Obi rule, let these people go. Biafra is a country, it's not a state. Biafra is a country, it's not a state. Let them go. Let them go. Guys, Guys, I will end this video here. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.